Manay ano? Friends. Diyos maray na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pagpicture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod kita gabos. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Emperata, pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging markay na para ataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan, asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, uli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik, kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Uli kaini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugari, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamiibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family in honor of Our Lady of China. Pasasalamat man ni Bong and Jean Gapayaw and family, ni Alexis Jane H. Niis, ni Rhea Delgado, ni Gianan Ray, ni Lorraine Pia, ni Eileen Diato, ni Leo and Cynthia Ramos, ni Emma Chan and family, ni Tess D and family, ni Kim Vincent Bejerano and family, ni Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano Jr. and family,
ni Rolly Neo and family, ni Erica Grona and family, asin ni Rosemary Asiado and family. Mga espesyal na kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rose B. Asupardo Cantara and family. For physical, mental, and spiritual health of my family, ni Jenny. Kahagadan man espesyal ni Christian Jenson Taniada, si ni Maria Ana Noynay. For healing of Felix, ni Candela Punta family. Asin para sa kapahingaloang kan mga kalag. Ki Flora, dulot ni Anonymous. Ki Simona, ni F.N.S. Velasco. Ki Froilan, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Ki Ruben Gihino and Eulalia, kan Asupardo and Cantara family. Ki Milagrosa and Isidoro, kan Fedelino family. Ki Emma, kan Calios and Lubendino family. Ki Cielo, ni Rachel Ann Moran. First death anniversary of Euphemia, ni Elizabeth Broncano and family. Ki Eduardo Sr., ni Bong and Jinga Payaw and family. Ki Emetreo, ni Josepina K. and family. Ki Alberto, kan Maralit family. Ki Consina Corazon and Manuel, ni Mrs. Russell Marceliana. Ki Arlene, kan Astillero family. Ki Estrella, Salome and All Souls, ni Felix de la Punta and family. Ki Gracita, ni Ray Belista and family. Ki Arlene, ni Cathy Tuason and family. Ki Felicitas, ni Champ Navarro and family. Ki Jeffrey Ivan, ni Eileen Diato. Ki Arsinia and Ermi, kan Almonte family. First death anniversary of Ramon Jr., kan Moradas family. Ki Lilia, ni Leo and Cynthia Ramos. Ki Jose, Josefa, Antonio, and Maria, ni Tess D. and family. First death anniversary of Juan Sr. and ki Graciana, ni Mr. and Mrs. Teotimo Lobiano Jr. and family. Ki Erlinda, ni Elmer Villarasa and family. Ki Rosita, kan Almo Sara family. Ki Oscar Angelina, Jacinto, and Ines and Ariel, ni Norja. And for all souls, ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Sigiranay mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na aga po sa saindo gabos. Ngunyan iyo ang solemnidad kang pagsakat sa langit kan sa tong kagurangnan na si Yesu Kristo. Asing ngunyan man iyo ang 58th anniversary of World Media and Mother's Day. Magtirindog po sa pagpuon kang Santa Misa.
Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa ito. Asin sa imong espiritu. Pinagsaselebran niya to sa Domingong ini ang solemnidad kan pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangnan. Ascension Sunday. Nagtatao ini sa tuya, enot nin assurance, tamas kinagbalik na siya sa iyang ama, padagos siyang magiging presente asin kaibahan niya to sa paagikan sa iyang espiritu. Ang Espiritu Santo na next Sunday, isa-celebrar niya to ang Pentecostes, ang pagpadara kan Espiritu Santo. And today also we celebrate the 58th World Day Prayer for Communication. Asin, siyempre, aram niya to padagos ang selebrasyon man niya na Domingo kan Mother's Day. So, Happy Mother's Day po sa mga mothers na yaon digdi later on, gigibuhon taan pagtaos sa indan in espesyal na bendisyon sa daog kaining Santa Misa. So, mga tugang tanganing kita po gabos na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon, asin pagsursulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasada ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sada ko, makuring sada ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tayong Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Sarabay kitang mag-omaw sa Diyos, awiton niya to ang kamurawayan sa Diyos. Asit sa dagat at waninongan, sa mga tamo marahayan buo. Inoomaw mika, rinurukyaw mika, sinasambami, ika pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika. Uli ka, nakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking buktong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban, ako ang sumong pagkimaherak. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kahiraki kami. Kaikasanan, banal ikasanan, kagurangnan,
ikasanan nurog kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming sa mga banal na kaugmahan magrukyaw. Asin sa maludok na gawi nin pagpasalamat magugma, taan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong aki, iyon sa mong pagtalubo. Asin kun sain magdumanan kamurawayan kan pamayo, dumanman inaapod an paglaom kan hawak. Uli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo, sa imong aki na kay iba mong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo Diyos. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Ang pagsakat ni Jesus sa langit, balaog para sa mga disipulos, tanganing maipadara niya ang banal na espiritu na sa iyang panuga sa inda. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Sa inot na libro, o Teofilo, isinaysay ko ang gabos na pinunan, gibuhon asin itukdo ni Jesus, sagkod kan aldaw na pakapanugon-tugon, huli sa Espiritu Santo, sa apostoles na pinili niya. Siya isakat. Nagpahiling siya sa inda, buhay pakatapos kan sa iyang pagtios, sa dakol na malinaw na tanda. 40 aldaw sa atubang kan sa indang mga mata, isinabi ang mapadapit sa kahadian kan Diyos. Sa sarong pakikisalo sa inda, tinugon niya sinda na dai maghali sa Jerusalem, kundi maghalat kan panuga kan Ama, na nadangog nindo sako. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad kamo bubunyagan sa Espiritu Santo, pakalihis nin bakong dakol na aldaw. Ngunyan si mga nagtipon, naghapot sa iya. Kagurangnan, ini ang panahon na isusulit mo ang kahadian sa Israel? Nagsabi sa inda, bako sa indo ang pag-aaram kan mga panahon, asin mga momento na itinalaan kan Ama sa sadiri niyang autoridad. Alagad aakuon nindo ang kapangyarihan pagsangkob sa indo kan Espiritu Santo, asin magigi ko kamong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, sa Samaria, sagkod sa kapuruhan kandaga. Pakasabi ka ini, mantang sinda naghihiling, initaas niya sa asin inako kan mga panganuron, hali sa sindang mga mata. Palibhasa na sa pagturuhok sinda sa langit, sa saiyang paghali, uya, duwang lalaking nagtindog sa tungod ninda, nakaputing gubing, asin suminabi, mga taga Galilea, taano ta nakatindog kamo, tutok na hinihiling ang langit? Ining Jesus na kinua sa indo, asin isinakat sa langit, siring na madigdi, siring na nagtingkalag nindo siyang nagpapalangit. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa sayang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa sayang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan magpalakpak kamo, magpataratara sa Diyos sa maugmang kurahaw, taan kagurangnan urog kahalangkaw, makatatakot,
dakulang hadi sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw ning kagayagayahan, tanog ning ngamudyong sa kagurangnan. Minasakat ang Diyos sa tahaw nin mga pataratara, an kagurangnan sa tanog nin hamudyong. Magtugtog kamo sa Diyos, magtugtog. Magtugtog sa satong hadi, magtugtog. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Tahadi kan bilog na daga ang Diyos, magtugtog kamo nin himno. Hadi ang Diyos sa ibabaw nin mga nasyon, ang Diyos nagtutukaw sa banal niyang trono. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Ikaduwang babasahon. Si San Pablo nagrurukyaw na ang gabos sakop ni Kristo. Sa pagtukaw kan aki sa tuo kan Ama, itinao sa iya ang gabos na pagbuot, saggod paman. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, tanganing ang Diyos kan kagurangnan tang si Jesucristo, an Ama kan kamurawayan, tawan kamo kan espiritu nin kadunungan asin kapahayagan sa pagmigbid sa iya. Asin palinawon an mga mata kan sa indong mga puso, sa pag-isi kung ano ang paglaom kan sa indong pangapudan, kung ano ang kayamanan kan kamurawayan kan sa iyang pamana sa mga banal, asin kung ano ang labaw sa kadakulaan kan kapangyarihan niya, sa tuya na may pagtubod susog sa gibo-gibo kan kapangyarihan kan sa iyang kusog na pinangyari niya kay Kristo, kan bangunon niya si Kristo hali sa mga gadan, asin patukawon sa tuon niya sa langit, harayo sa itaas kan gabos na prinsipados, asin potestades, kapangyarihan asin dominasyones, patin gabos nangangaranan bako sana sa panahon na ini kundi man sa madatong. Ang gabos ibinugtak niya sa irarom kan sa iyang mga bitis, asin labaw sa gabos, ginibo niyang pamayukan simbahan, na iyo ang sa iyang hawak, ang kalubusan kan nagpapano kan gabos sa gabos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagsabi sa Jesus sa iyang mga disipulos, "Lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay nindo ang ebanghelyo sa gabos na linalang. Ang magtubod asin mabunyagan, ililigtas. Alagad anday magtubod, huhukuman. Ini ang mga tanda na mahihiling sa mga nagtutubod. Sangaran ko mapalaya sindanin mga demonyo, mataram nin mga bagong lengguwahe, mapurot nin mga halas, asin kun mag-inom nin kamandag, dai maano. Ipapatong nindaan sa indang mga kamot sa mga naghehelang, asin ini mauumayan." Ang kagurangnan na sa Jesus, pakataram sa inda, initaas sa langit asin nagtukaw sa too kan Diyos. Sinda nagluwas asin nagharubay sa gabos na lugar. Ang kagurangnan nagtatabang asin nagpaparigon kan tataramon sa paagi kan mga tanda na kaiba kaini. Mga tugang kong namumutan ang marahay na barata kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning! Enot, gusto ko pong
greet sa tuyang mga mothers, tayaon digdi na Happy Mother's Day po sa Indo. Itaas daw ang kamot kang mga proud mothers, tayaon digdi, including mga lolos and lolas na. Yan. Ako naramduman ko kan buhay pasuina ko. I have this yearly simple greetings sa iya every time na nagsa-celebrate kang Mother's Day. 3 magic words, permanente sasabi ko sa iya, Nanay, I love you, I'm sorry, and thank you. Magayon man gayud na pag-uli nindo kung daidigdingon yan si Mama, si Mami, si Mama, pag mayaman bagang Mama, si Papa. Yan. Kung mayo man digdi, at least say those words. Say thank you, sorry, and I love you. Happy Mother's Day po. Parakpakan niya to sa tuyang mga ina niyaon po digdi. So today we celebrate the Ascension Sunday. Ang pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangnan. 40 days after the resurrection, pagkatapos siyang mabuhay liwat, ang sa tuyang kagurangnan, suminakat sa langit. Iyan ang sa tuya pong ipinapahayag sa tuyang pagtubod sa kredo na ang sa tuyang kagurangnan, suminakat sa langit, asin nagtutukaw sa tuo nin Diyos Ama. That is the second glorious mystery. First is the resurrection. Second is the ascension. Third, next Sunday, is the descent or Pentecost, pagpadara kan Espiritu Santo. Kaya practically, anadangog ta the past days, including today, are sabihon ta farewell discourses or final instructions na gusto niyang itao sa iyang mga disipulos na babayaan niya digdi sa kinaban. But with the assurance na totoo, mabalik na ako sa sakuyang Ama, you will be left behind, but I will never abandon you. Babayaan, pero dai papabayaan. So ang nature kay itong sa iyang mga tataramon, sa iyang mga disipulos, it's more of a farewell, not goodbye. Sabi ni Shakespeare, parting is such a sweet sorrow. Ang pagsiblagan, pagsuwayan, sarong maugma, asin mamundong okasyon. So sabi ko nga ni, siguro tigsasabihan kan kagurangnan sa iyang mga disipulos ko niyan, paano tayo magkikita-kitang muli kung di tayo maghihiwa-hiwalay? Kay puhantang magsiriblagan for the meantime, pero maabutan panahon, magkakairibahan giraray kita. So sabi ko, enot sa gabosan asensyon, nangangahulugan po inin asigurasyon, nin assurance. So dahil kay ning assurance na ini, ang paghali kan sa tuyang kagurangnan should give us reasons for joy and happiness, not sadness. Ta siya mismo, nagsabi sa tuya, nasusurat sa John 16, verse 7, sabi niya, it is for your own good that I am going. Unless I go, the advocate will not come to you. But if I go, I will send him to you. I will send the Holy Spirit to you. So there must be an ascent for us to experience a descent. Kaipuhan kan sa tong kagurangnan na bumalik sa iyang Ama, tanganing maipadara niya an sa iyang Espiritu, an Espiritu Santo. An sa tuyang magiging parasurog. Yan. Kaya sabi niya, I will go, another assurance, I will go to prepare a place for you. Bako sa nang ipadara, an sa iyang Espiritu, an Espiritu Santo, kundi maandam siya ng lugar para sa sato duman sa langit. What an assurance. So that where I am, there you will be also. Kung hain ako, dumanman ka mo. Sa paghiling mo, mapapalangit ka daw kung nagtuturog ka habang nagsisirmo ng padi. Baka madagusan ka. Dahil magparapiyong po kan mata. Tabaka dahil na yan imuklat kan kakurangnan. Pasalamat kita ta nakamuklat na kita. Ngunyan, ipipiyong ta na naman. Praise the Lord. Gariman sana po sarong Ama, sabi sa iyang mga aki, sa iyang pamilya,
O maduman ko na ako sa abroad, matrabaho ako duman, and pag naging stable na ang trabaho ko, preparar ako ng lugar para sa Indo. Tapag abot kan panahon, ipetisyon ko kamo. Tanganing kung hain ako, dumanman kamo. Saro pang magayuno na realisasyon na dapat maguno ta sa pagsakat sa langit kan sa tog kagurang na. Dapat po pala magtao ini sa tuya ni dakulang paglaom asin kusog buot ngata. O kita baga pag nagagadanaan sa tuyang namumutan sa buhay, anong tigsasabi ta duman sa maray na ngayayan ta may magpapangadji na para sa to. Di ba? Nagtataw sa tuyanin paglaom despite the grief that we feel. O, pag sinabihan kita, maray na ngayon na inot na si mama mo, si papa mo duman, ta may magpapangadji na para sa tuya. Same thing. Kan nagsakatan sa tuyang kagurangnan sa langit, iyan dapat magtauman sa tuyanin kusog buot asin paglaom. Ngata, we already have somebody who knows us and who understands our human condition. Nakakaintindi kan sa tuyang kondisyon. So despite our sins and failures, we must not lose heart because we have a God who understands. Plus, magayunon na assurance na itinao niya, pagyao na ako duman, ask the Father in my name, and you will have it. Maghagad ka mo sa sakuyang Ama, asin sa Indo iyan na makakamtan. Gariman sa na may baker ka na duman sa langit. O, aram niya kung sisay ka, anoan sa imong kaipuhan, and this time na yao na siya duman, dapat makusugan buota. Taigwa ng mahagad o matao para sa tuyakan sa tuyang mga pangangaipo. Asinan matindi pong assurance niya. Maski yao na siya mabalik sa sayang Ama, anong sabi niya sa sayang mga disipulos? Asin sinasabi niya man sa lambang saro sa tuyangon yan, I will be with you always. May forever. Ibig sabihin kang always, hanapon niyo ang meaning kang always sa Webster Dictionary, ang nakalaag dyan, perpetually and forever. What an assurance. Dain niya kita papabayaan. Plus, kung dinangog tapong marhay ining sa tong ibanghelyo, sabi niya digdi, ini ang mga tanda na mahihiling sa mga nagtutubod. Sa ngaran ko, mapalaya sindanin mga demonyo, mataram nin mga bagong lingwahe, mapurot nin mga halas, asin kung mag-inom nin kamandag, day maano, asin ipapatong nindahan sa indang mga kamot sa mga naghelang, asin ini mauumayan. So, ibig sabihin, tigtatawan kita nin impresyon, namumutan ko mga tugang, that along with the assurances na tigtatao niya sa iyang mga disipulos, igwa po nin mandato na itinatao siya sa sainda. Igwa man sindang dapat nagibuhon. Asiniyan, iyo an misyon. Totoo, nagtutubod kita, namumutan ko mga tugang, na ang pagsakat sa langit ni Kristo, iyo na inisukumplisyon kan sa iyang misyon, digdi sa daga. But it's not the end. Why? Bako katapusan. Ngata, ipinaniwala niya sa tuya, iwinalat niya sa tuya sa iyang misyon. His mission becomes our mission. So misyon na pinuuna ni Kristo, itinao sa tuya, tanganing ipadagos. Ta kung ihilingon tabaga po, mga lagka mo sa kinaban, more than 2,000 years after His ascension, totoo po ini, 2/3 of the world's population has not yet heard of Christ. Kadakol pang mga tao, anday pa nakakadangog manunungod kay Kristo. O kung nakadangog naman manungod kay Kristo, they have not yet accepted Christ fully sa saindang buhay. Totoo, ngunya, nagsiselebrar po kita kan World Day, 58 World Day of Communication, Social Communications. Dakulang bagay ang media, tanganing may palakop ining misyon na winalat sa tuyakan kagurangnan. Pero minsan ang media nami-misuse and abuse.
Lalo na ngunyan with the advent of this artificial intelligence. Mga masina, robot na, ang mag-iisip para sa to, ang magigibonin mga bagay para sa to. And anda ko lang kinakatakutan, sabi kan sa tuyang Santo Papa, maging kasangkapan ini tanganing may palakop, bako sumaray na bareta, kundi magpalakop nin mga fake news. Totoo, nagpapasalamat kita kan advancement sa technology, but the sad truth or reality, minsan data responsibly and wisely nagagamit ang gabos na ini. So kaya, in other words, there is a big world out there that needs the light of Christ. As in iyan, ang satuya pong misyon. Sa kapinunan kan Ibanghelyo, saro kan sinabing klarado kan satuyang kagurangnan, lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay nindo ang Ibanghelyo sa gabos na linalang. So what do we spread? Good news or bad news? What do we spread? The truth or the fake news? Magayunon bagayan pag puro-puro panta. Remember, iyan mismo ang misyon na itinaukan sa tuyang kagurangnan. Kan suminakat siya sa langit, ini ang iwinalat niya sa tuyang dapat niya itong gibuhon. Kaya nga niya na year of participation, ang simbahan, pinagmimidbid na bako sa na ang mga kapadean, bako sa na ang mga madre, as in religyoso, ang dapat maging parte kan siring na misyon, but we need to participate. We need to do our part. We need to play our roles as lay faithful. Kaya nga ni tinatawan ni special na doon kan sa tuyang simbahan, ining inaapod niya tong partisipasyon. And so this year was declared to be in our diocese specifically as the year of participation. Second, baptize them and make them my witnesses. Bunyagan, asin gibuhon sindang mga testigo. Naramdaman ko may tulong Paris Priest kay ito, manlaylay na parokya ang nadestinuhan nila. They are experiencing this perennial problem sa parokya. Sa darakula pong simbahan, ang kadakla na beses na problema, dakulon pong mga bats, kalabidong, pulalapnit, na nag-i-star sa laog kan simbahan, then mabataon minsan ta, grabe ang ipon. Maparat, ano yan sa Indo? Mapaasit. Naguroron sa tulo. Susarong kura, sabi niya, ako ngayon, susolusyon na ginibo ko. Taday mga nag-aarali, so mga kalabidong sa laog kan simbahan, nagbakal ngayon akong shotgun. Pagday ngayang misa, pigsaro-saro ko ngayon pagbadila. Pero ang problema, pag naubos ko na suyaon sa laog, after 1 week, igwa naman ng mga panibago. Siguro ngayon, nag-araki man. Susaro man, sabi niya, ako ngaya, ang ginibo ko, nagbakal ako ni net, tanganing pangsilo sa inda. Tigsilo niya, kang naubos niya na suyaon sa laog, tigsiset free niya giraray, pigbubuhian niya giraray duman sa luwas. Kaya after 1 hour, rayaon na naman sa laog sa mga kulalapnit. Sabi kan sarong padi, ay, ako dahi na ngayang baralik-balik duman sa simbahan. Ang ginibo ko ngaya one time, dahil misa, tinarangad ko ngaya sindagabos. Tinarawan ko kipangaran. Binurunyagan ko. Pagkatapos ngaya kay ito, dahil ko na nagkahiriling. Gariman na niba sa tuya, ano? Pagkatapos na nabunyagan, KBL na. Nakalaog simbahan, kasal, bunyag, lubong, KBL, nominal Catholics. They cease to be a witness sa satuyang kagurangnan. Kaya iyan ang sarukan sa tuyang misyon. Naibalik tagiraray sa simbahan, itong mga nawawara, itong mga tugang yato na pagkatapos mag-ako kan bunyag, mayo na ninisperso tanganing isabuhay ang sa indang bunyag. And of course, obey God's commands. Iyan ang sarukan sa tuyang mission. And what is that command? For the past days, we've been hearing about the command of Jesus. Love one another as I have loved you. Because it is on this love that people will know that you are my
disciples. Sa pagkamuot nindo sa lambang saro, mamimidbidan kamo na kamo sa kuyang mga disipulos. So namumutan kong mga tugang, an ascension, bako po, abandonment, bako pagbaya ni Diyos sa sato. An ascension, nagtatao sa tuya nin asigurasyon, kasabay kayang nagpapagirumdum ini sa tuya, kan sa tuyang bisyon. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, as in the Espiritu Santo, Amen. Matindog po kita, maugmanyatong ipahayag an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos Diyos amang amang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga bukay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mantang ginigirumdum niya to an mamurawayo na pagsakat ni Kristo sa iyang langit no na erokan, mag-arang kita sa Ama na danay na maimbod sa mga nagsasarig sa iyang panuga. Masimbag kita sa kada petisyon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magdanay na makusog ang buot sa pagsaksi sa Ebanghelyo, asin daing takot sa paghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwaras sa to ang grasya na mabuhay sa kabanalan, asin sosog sa pangapudan sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang espiritu nin kapakumbabaan, itao sa to sa pagibon niya to kantama, sa pagiging mabuot sa kapwa, asin sa dusay na paglingkod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, asin mga gurang, makamate kang sa tuyang pagmakulog, pagtabang para sa saindang mga pangangaipo, asin pagranga sa saindang pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan, madara sa buhay na daing kasagkoran, sa langit, hulikan pagtubos ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa kusog buot na itinaumos sa imong aki. Makasaro kami sa iya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asing kambilog niyang banal na simba. Kagurangnan, kami mapakumbabang nagdudolot nin sakripisyo para sa pagmuraway kan pagsakat sa langit, kan sa imong aking kunyan, warasan namimibi kami. Nahuli ka ining urog kabanal na pagpatinarao-tauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas sa mga puso. Initaas mi na sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Pagkabuhay niya liwat, nagpahiling siyang hayag sa gabos niyang mga disipulos. Asin mantang sinda nagmamasid, initaas siya sa langit, tanganing gibuhon kaming makahiras sa iyang pagka-Diyos. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabo sa bilog na kinaban patinganin ang mga langit noon na virtudes. Asin ang mga angeles na potestades nagaawit, kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos, nansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kay ni taynian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamo gabos sa sin mag-inom kay ni taynian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kanina nagrurumdom kan sa iyang pagkagalan na sin pagabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang,
na kaming nagpapakinabang kan hawa kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Sining man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Eraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na laying kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ni winawalat ko sa Indo,
Ano sa kong katuninongan, itinatao ko sa ido. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurang nandanay na mapas sa indo. Asin sa imo. Sa tuya po nga niya na hira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang karong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman na nagtutugot sa mga yaon sa daga na makinabang sa mga Diyos no na misteryo, namimibi kami warasan nan pagkamuot kan Kristiyanong kaimbudan, magdara sa mo duman kung sa inan sa mong pagkatawo yaon sa imo, uli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa World Communications Sunday. An natipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,158 pesos and 60 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa is 3,756 pesos and 15 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,088 pesos and 35 centavos para po ini sa pro seminaryo. Asin, maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana, mga anonymous. 1,600 pesos, 1,500 pesos, 1,000 pesos, 600 pesos, asin duwang 500 pesos. Diyos, mabalus po. Later po, 9:30 in the morning, isa-celebrate niya ito digdi sa parokya and feast ni Our Mother of China. So at the same time, human po yan ang misa para sa World Day for Communications. 58 year? Yeah, 58 year kang World Day of Social Communications. Kaya magiging presente po at yan sa misa, apisar kang mga members kang DSJ, iyo po itong mga media practitioners. Kasabay po dyan sa tuyang diocese na ang DMSI, asin ang KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas, asin ang mga journalists, digdi po sa tuyang lugar. So, if you have time, so iba niya itong mga kapamilya na day pa nakasimba, we might as well encourage them na mag-attend po kan sa tuyang misa. Thank you. Salamat po sa gabos na mga naglingkod sa tuyang altar. Choir, lecom, lay ministers, mga sakristan, as in mass collectors. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. I am forgetting something. May I request the mothers who are here to please come forward for their special blessing. Siring na po kita digdi. Mga mothers, including fathers, na mga nagsiserve as mothers. Let us pray. Loving God, as a mother gives life and nourishment to her children, so you watch over your church. On the occasion of Mother's Day, look with kindness on all the mothers gathered here and everywhere. Bless them with your love, fill them with your joy, and make their lives fruitful and life-giving. Strengthen them in their vocation as Christian mothers, and let the example of their faith and love shine forth. Grant that their children honor them always with a spirit of profound respect. May their spouses love them faithfully with tender love. Let them be models of integrity in our society today and be builders of your kingdom of truth, justice, and love. May the fullness of blessing you bestowed upon Mary, the greatest mother, be with them always throughout their lives. Grant this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Pakanta po ining sa tuyang mga ina.
Happy Mother's Day po. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Ayon ihayag purin siya, ang ating ibunyag ang siya. Pagliligtas ng Diyos sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa'y siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! Sa lahat, kalingaya'y wagas, kayong dukat sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumayaw, lukso sabay sigaw. Ang ngalan niyang angkin singningning ng bituin. Liwanag ng Diyos sumahatid. Langit at lupa'y siya'y papurihan. Araw at alay siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! Thank you.